Bonasera a totu e benennidos, benennidos a Ossi a sa festa de Santu Sidore. Benennidos a sos poetes e a sos cussos ch'an a cantare e a sonare umpare a nois pro afestare custu santu meda sentidu in s'antighidade, forse pius de como, aite fit cussu chi teniat a contu sos massajos, sa campagna. Forsi prima fin pius deditos ai custu, como amus cambiadu totu mestiere, semus totu diventados tzitadinos e forsi est unu pagu pius pagu sentidu. Comunque nois l'afestamus su matessi, aite su coro che l'amus totu cantu in campagna. Deo bos ringratzio pro essere bennidos inoghe custu sero a l'afestare a issu e pro sighire custos cantantes e sos poetes. E passo su microfono a Marieddu. Deo puru bos saludo totu e benennidos a s'ultima die de festa po in onore de Santu Sidore, unu santu comente fut nende Dolores chi in antighidade fut meda meda festeggiadu e sentidu cun festa puru de cursa de caddu, poetes, insomma fut una 'idda meda movimentada in passadu. Noi comente associatzione culturale Alas in Bolu faghimus seradas in tota sa Sardigna dae su duamizadeghennoe, però oe est sa prima 'orta chi benimus invitados po una festa in onore de unu santu e in onore de una festa comunque paesana chi est poi s'ambitzione chi amus nois de de intrare puru in sa festa de su comitadu de sa festa paesana propriu po che giughere a denanti sa sa limba sarda cun totu sas suas traditziones. Nois po custa serada ringratziamus su comitadu Santu Sidore chi s'est dadu meda ite fagher po tennere bia ancora custa festa E ringratzio su operaiu chi est Giuseppe Cubeddu chi nos at invitadu e da poi l'amus a intender siat comente poete e siat puru po li fagher narrer carchi cosa da e e gratzie a totu sos poetes chi sun bennidos e sos artistas chi sun bennidos puru dae atesu propriu po festeggiare esser cun nois umpare a festeggiare custu santu e nois comintzamus como sa serada cun Cun tre cantones chi nos faghen Gianni Spanu, Gianna Melas e Massimo Meloni e da poi andamus adenanti cun sas poesias e cun sa serada. Grazie. Ok, benissimo, benvenuti a questi, questi festeggiamenti di San Isidoro. Dunque, cominciamo con una cosa che è una sorta di esperimento, un esperimento che vuole essere un inno alla libertà, un inno alla rivoluzione, quel tipo di rivoluzione però pacifista, no? Perché la pace è sempre una cosa importante, cioè eh, noi siamo contro la guerra, comunque vada contro la guerra, perché la guerra è una cosa che comunque cioè, in tutti i discorsi che si fanno, no? a volte si parla della guerra, si dicono mille cose, ricordiamoci una cosa, che la guerra porta soltanto odio e l'odio continua a tramandare ancora altro odio e l'odio si tramanda in generazioni, per cui mette i popoli uno contro l'altro. Noi vogliamo fare questa canzone qua in sardo che è una rivoluzione, una rivoluzione dunque a tutti quelli che si sentono in qualche modo rivoluzionari nel loro modo di essere, anche nel loro, nel loro quotidiano, a tutti quelli che si sentono un po' dei Che Guevara. Hasta siempre, comandante! Ora invitiamo a Franca di farci un'introduzione per il secondo brano che facciamo, che è Nick e Bart, la canzone che ricorda Nicola Sacco e Bartolomeo Vanzetti, giustiziati a Boston nel 1930. Suggerite, non mi ricordo, 1932, no, 32, boh. Comunque erano innocenti e sono stati giustiziati alla sedia elettrica e loro sono un esempio di giustizia. Niente, Sacco e Vanzetti, prego Franca. Tue vives, camminas, traballas, abbaitas, faeddas, cantas e dopo benit carchidunu chi ti ligat sas manos e sos pedes e ti serrat sa bucca e ti serrat sos ocros. Perché la libertà è un diritto che ogni essere umano dovrebbe avere nel proprio vivere quotidiano. Senza sempre recare danno al prossimo, però la libertà è un diritto sacrosanto. Vabbè, è bella la diretta. Questi sono i problemi di che sono dal vivo. No, stiamo parlando perché mi pare se non ci fosse. Passiamo a qualcosa di Eh, va, non la presentiamo, dai. Sì, la dedichiamo a Sant'Isidoro e, e a Santo Berto. Deus a Massimo e a Gianni e a Gianna. Primu de comintzare cun sas poesias. Non so se l'avete notato, oh, no, stavo dicendo Gianni e Gianna. Gianni e Gianna. Issara mi so ismentigadu de ringratziare su padronu de domo de inoghe chi est Don Felix, però si ch'est andadu e pro tantu giamo su viceparroco Fabio Nieddu. Un'aplausu a Fabio e lu ringratziamus. Bene, buonasera a tutti. Eh, desidero appunto darvi il benvenuto per questa bella serata, all'insegna veramente della lingua sarda, della poesia, della musica, della bellezza, ecco. E credo che la festa di Sant'Isidoro, così come ormai da un anno, no? Che vi state preparando per questa festa, eh, tocca un aspetto molto importante che anche nell'Ave Maria abbiamo, è stato detto, no? è stato sottolineato, cioè il fatto di guardare a un frutto. E una cosa importante, molto bella di questa festa guardando al santo è proprio considerare le piccole cose che crescono. E quindi chi si prende cura delle piccole cose che crescono ha la capacità veramente di fare cose grandi. E forse questo aspetto attualmente viene dimenticato, perché si pensa che per dare valore e dignità alla persona sia necessario cercare l'uso della forza, no? Come dicevamo prima, la violenza e così via, quando in realtà poi sono le piccole cose che crescono anche in maniera molto silenziosa a dare valore a tutto. Quindi veramente vi auguro ogni bene e eh, una buona serata e a chent'annos. Grazie Don Fabio. E Dolores presentat sos poetes. Tando comintzamus cun sa recita de sas poesias pro Sant'Isidoro, in onore sou, e cumbido a recitare Carmelo Caria dae S'Alighera. Prego Carmelo. Sas poesias mias tenent sempre comente protagonista sa fèmina, duncas como puru una poesia po sa fèmina. Apo iscobertu sa luna, est su tìtulu. Oi sas oglieras. Apo iscobertu sa luna. Su sero fui escidu a ti chircare, ca aia bisonzu de tie. Po sa pressa contaia sos passos, abbaidaia a un'ala e a s'àtera, abbaidaia a denanti, mi giraia in desegus, ma no ti 'idia. A s'ùltima, isconsoladu, apo asciadu sos ojos po domandare a Deus de t'agatare e apo iscobertu sa luna. Mi seo frimmadu incantadu a la abbaidare cun custa cara iscovecada a meidade, sa parte pius giara, luminosa e riente, sa parte pius iscura, reunissida, misteriosa. E tando apo cumpresu poite l'aian dadu unu nùmene de fèmina. E tando so torradu a domo po t'isetare a cras. Grazie Carmelo. Como cumbido a recitare a Giovanni Tedde. Prego Giovanni. Salude a totu e bonu seranu a totu. Onoradu de essere inoghe pro sa festa 'e Santu Isidoro e ringratziamus su comitadu ca at organizadu custu bellu atopu culturale pro valorizare sa limba sarda. Eo mi so permissu unu pagu de iscriere paritzas otadas subra sa vida 'e su santu. Santu Sidore. Prosit a custu illustre comitadu chi sempre at festadu cun amore e Zuseppe Cubeddu cun onore cun fide festa manna at onoradu. De massajos su santu protettore su chi in Ispagna at sos nadales dadu e chi protezat in manera digna pastores e massajos in Sardigna. In lontanu sessantamillechentu Madrid si coloresit de aiurbore, gratu 'e su naschimentu 'e Isidore in d'un'umile e pedrosu aposentu, però a mannu tenzesit s'ausentu de ponner donzi passu unu fiore, vida sacrificada che un'eroe a trattare in su campu arvada e boe. Imbenujadu in su surcu 'e s'aradu nerzende 'e coro una pregadoria, preghende a Deus cun sa biadia de essere in dogni votu accansiadu e cantu nostru Cristos at amadu ma l'an bogadu 'e tenner mandronia e de trabagliu non cumprire lega sos ateros massajos e collegas. Fintzas cun giuos betzos o tentorzu pariat biadia de altos chelos, faghiat vena, fae, trigu e olzu ca cumprian faina sos anghelos, los an bidos cumprende su laorzu cantende cun amore e nen rezelos, fatende 'e domo sua su recoveru de sa zente meschina e de su poveru. Sa fide santa semper tentu a pizu fintzas cando sa vida l'at iscuttu. Si cojuesit cun candidu lizu, cun fide e cuntentesa e non corruttu, e annos poscas su caru amadu fizu gioghende ruttu che l'est in su puttu. Sa muzere a tichirrios e a boghe, Agiutoriu, salvademilu inoghe. Santu Sidore, cun s'agiudu 'e Deu, s'imbenujesit preghende in s'intentu, chena asciuconu in su momentu feu e meraculu mannu in su elementu. S'abba pighesit susu e a buleu li rendesit su fizu e cun cuntentu, giubilu meressiat uguale donu mannu 'e sa corte celestiale. Ondras mannas o caru comitadu, pro chi tenzas sa fortza a medas annos de cumprire sa festa cun agradu e cun salude àteros chent'annos. Gràtzias. Grazie Giovanni. Como cumbido a recitare a Gavino Mura. Prego Gavino. Buonasera a tutti. Custa poesia est intitulada S'Istadiale. Arrivada est s'istadiale, istajone de unu investimentu pro personas geniales chi an bonu cumportamentu. Sos sardos, zente fiera e generosa, sian guardianos de sas terras, de sas marinas, de sas costeras e montagninas. Dae Cabu 'e Susu a Cabu 'e Josso, dae Tàtari a Cagliari a Nùgoro amada, siat tota rispetada. Tota sa zente de continente e istraniera siat bene tratada e cungeniada dae ogni manera e sos furisteris a su matessi tempus sian rispetosos de sos logos de s'ìsula a nois tantu cara, connota in su pianeta pro sa bellesa de natura. Istajone adatta a andare a mare, a nadare e poi tentare de acciappare, de s'innamorare cun piseddu e pisedda chi si potan assimizare. E como non mi restat. Che de augurare chi totu si potan divertire mannos e minores in s'isula tota intrea, in sas baleras e costeras, da sa costera de sos Anghelos a sa costera smeraldina fintzas a sa riviera corallina a sa costa de su paradisu cun d'unu adiosu e unu sorrisu. Grazie Gavino. Tando como cumbido a recitare a Pierino De Villa. Prego Pierì. Buonasera a totu. Deo so permissu de fàghere una deo puru duas parolas pro Santu Isidoro. Messaju ortulanu istadu Santu Isidoro beneitu fit cun coro de onzi ortulanu chin frittu e ortaliscia cun fruttos e ortaliscia diat una manu in ortu e in alvures chi non de fruttos de oro. Veneradu pro aer Salvadu unu pitzinnu ch'intro de unu puttu de abba ruttu, s'abba pigada dae sutta in salvu giuttu de sos santos miraculosu custu est unu sinnu. Un'atteru miraculu a isse at attribuidu, su terrinu pro lu piantare deviat arare, a Deus faeddadu e postu a implorare chi sos anghelos pro bi l'arare inie bidu. Ma sos miraculos non sun solu duos istados, pro sa grandesa pro sa grandesa custos ammentados, diventat gai santu ortulanu e messaju e festeggiadu in Italia su bindighi 'e maju. Grazie Pierino. Como cumbido a Ciccheddu Muresu. Prego. Buonasera a tutti. Deo non so, non fatto parte de sos poetes chi devent recitare, ma cherzo ammentare unu particolare, novant'anni fa babbu, Pedru Muresu, est partidu in Africa Era in Abissinia e cando fut in Africa at abitadu duos annos, sa zente moriat pius che in gherra moriat de sa dae sa malaria eccetera. Sa gherra purtroppo e attualmente semus in unu momentu diffitzile bisonzat de semus faeddende meda de paghe e fatende sa gherra purtroppo, isperemus chi chi non degeneret meda. Ammento calchi ottava gai apo estrapoladu dae una serie de ottavas. Tando richiamo in Abissinia. Sende de sa riviera in sa muraglia unu santu retore cristianu, chi ischiat chi partimis in battaglia li 'enit e nos rendet sa manu miraculosa una santa medaglia de unu Sant'Antoni padovanu. Mi l'astringo e mi sinno cun disizu in nomen de su Babbu e de su Fizu. Fizu, pro chi t'agattes a lontanu su maternu esemplare in coro brama, umile e rispettosu a mama giama chi t'at creschidu mannu, forte e sanu, e mira in sa pianta de sa manu una emme chi t'ispirat morte e mama. E nende mama sas limbas isoltas si basan sas laras duas boltas. Salve, o sommu conte Biancamanu, su transatlanticu chi los at giutos dae Messina in Africa. Ses tue chi t'immerges in sas undas ch'atraessat veloce s'oceanu cun sas elicas tuas furibundas. Ses gloria 'e su regnu italianu de fronte a a sas marettas iracundas raggiunghes sa meta terminale che-i s'arca noetica immortale. Ma trutta de Santu 'Ainzu Brottu 'e Zuniari martire de sa rocca de Balai benide a cust'attaccu sambeneri e m'aggiuedas si no est guai. No bos promitto offertas in dinari ca in pius non nd'ap'apidu mai, però cun tre candelas po promissa benzo a sa cheja a bos intender sa missa. O Deus meu, in coro m'inserra s'ispiratzione pius cuntentas e proite su coro no allentas a su ministru de sa gherra? Salvami tue dae custa terra chi so in mesu 'e ratzas irredentas e manda a Roma unu consizu eternu pro chi pro chi tochet su coro a su guvernu. Grazie. Grazie a Ciccheddu Muresu e per istante jamo a Franca Burrai chi est bennida dae Galtellì po festeggiare umpare a nois a Santu Sidore e deo naro de Ciccheddu chi est su promotore, naramus, chi at ideadu su liberu chi an publicadu tempus faghet e si titolat Su Parnasu Sesu, chi est unu capolavoro segundu a mie, poite bi sun totu sos poetes chi Ossi at apidu in medas annos, dae Antoni Andria in poi. E como lassamus cantare a Franca Burrai chi nos cantat tres cantones e poi comintzamus torra cun su segundu giru de poesia. Buonasera. Buonasera, semus prus numerosos comunque. Io so Franca Burrai, benzo dae Garteddi, soe autrice e cantautrice, chin s'associatzione de de Marieddu con Dolores e Rosa che non c'è stasera, vabbè, la salutiamo. Ormai soe natu quellu de familia. Comunque grazie po s'invitu, ringraziamus peri su santu, ca comunque est sempre unu piaghere in custas situatziones, in custas ocasiones e chi siet sempre festa comunque. Jeo iscrivo sos sos branos meos e sas cantzones meas e in prus iscrivo peri sas cover, quindi istasera bos canto carchi branu meu e poi Let It Be chi est unu branu de Beatles chi eo apo torratu a iscrivere in sardu ca vistu custos tempos de gherra, de incomprensiones, de violentzas, de morte eccetera eccetera, no istamus a las elencare totus, est unu pensiero namus intimu meu propriu po po pregare chi chi custa gherra finat, sa gherra e sas incomprensiones de de sos tra istatos e omines de potere, ca comunque sa gherra juchet solu morte, disperatzione e miseria. E basta, nois cherimus sa pache, va bene? Allora, su primu, grazie, sa prima cantzone chi bos presentamus Figli del popolo, Izos de su populu, ca eo custa cantzone bi l'apo iscrita a maritu meu, ca issu est maresciallu de sos carabineris e quindi sa situatzione de una muzere chi isetat su maritu, ca comunque insomma est unu mestiere non facile, e su periculu in donzi intemperia de tempus e quindi it unu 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 pensamentu meu iscritu e poi comunque realizatu e spero chi bos piagat. Figli del popolo. Fizos de su populu. State bene, insomma. La musica. Grande già. Bisogna abbassare la musica un po'. Bella. Anninnia terra mea, dedicata alla Sardegna, a sos sardos e però chie rispettat e istimat sa terra nostra. Anninnia terra mea. Grazie. Grazie. Lady B, chi poi apo cambiatu in Narami. Narami ite tenes, ca eo t'ascurto. Lady B, narami. Aspetti eh. Su ritornello, aspetta, scusa un attimo, aspetta. Però como bos coinvolgo. Su ritornello narat, Narami, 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 ca t'ascurto bene, narami. Lu cantades chin mecus, va bene? Su ritornello. Grazie. Già anche tu. Ok? Lo canti insieme a me. Beni ca ti firmas a pasare, beni ca bi so jeo, contami de tene de sa die. Ite b'at chi non mi contas tue, est chi tue bene l'asa, cale pesu 'orte s'anima. Narami, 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 oh narami, ca t'ascurto bene, narami. Ma de sa gherra paris, cale trumentat a tie, chi no agatas pasu, narami. Cantu costat custa veridade chi non cheres isvelare, mi l'as nadu como ca lu bio. Narami, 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 oh narami, ca t'ascurto bene, narami, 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 oh narami, ca t'ascurto bene, narami. Cantas manos chi bi cheren solu po cambiare custa terra, prova su matessi as a tie. Ca cust'omine est maladiu a conca finas a si las chircare, a chie la sanare promiti. Narami, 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 oh narami, ca t'ascurto bene, narami, non mi sento, narami, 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 oh narami, ca t'ascurto bene, narami. Grazie, grazie. Grazie Franca, sempre meda brava. Tando torramus a sos poetes. E cumbido a recitare a Gavino Arca. Prego Gavino. bene go. Saludu a totu. Est un'onore essere inoghe propriu pro custa festa 'e Sant'Isidoro e torramus gratzie a su comitadu, a Zuseppe Cubeddu, a su presidente e a chie at organizadu totu. Eo apo fatu custa poesia propriu mirada a isse e a su santu, a Sant'Isidoro. In s'Ispagna ja ses tue naschidu, a Madrid su milli e setanta Isidoro sa prima lughe as bidu. Povera sa familia fit tanta, ma sa sorte t'at dadu sa bonura d'esser nodida sa tua pianta. Orfanu 'e babbu dae criadura, Juanne Vargas dae minoreddu che teracheddu lu servis chin cura. Fis massaju dae pitzinneddu, fatu sos boes dae s'impuddile guidas chin bonariu faeddu. Tantu pregas 'e su tou istile, su sero istancu chin ojos velos jamas a Deus chin coro umile. Tando est chi s'apparin sos anghelos, lean su manile in giambu tou abbasciados da sos altos chelos. Su tribagliu ti cumprini a prou e tue in cuss'ora ti reposas pro comintzare dae bellu nou. Non passas sa vida in mesu 'e rosas, ma de tribagliu, fadiga e suore in sa vida terrena pagu gosas. Ses santu de onzi agricoltore chi los miras dae tempus antigu, lu ses tue s'insoro protettore. In sa messera ogni campu 'e trigu sa corona intritzida 'e ispigas a la fagher a tie fit s'obbligu. Pro protegger tue in sas fadigas su tribagliu de terra manuales sos pro protegger tue in sas fadigas trabaglios de terra manuales sighidos sutta sas tuas istigas. Abranda sas penas e-i sos males de massajos chi s'invocan a tie sas annadas sian totu cabales. E-i s'abba la mandes de gasie sos laores chi non bidan siccagna pro chi crescan bene die pro die. Santu protettore 'e sa campagna batti onzi fruttu a cumprimentu chi lu donat sa terra da s'intragna. S'abbundantzia in dogni aposentu regnet e pro chie e pro chi at organizadu custa festa ch'aian in s'intentu. Onzi sognu lu 'idan coronadu pro chi ti potan festare ancora chin fide tanta, santu veneradu. Isidoro, da sa tua dimora, istendela sa manu sempre forte e mantenela sas redines e ancora, pro ch'in bonu la jambes dogni sorte Chie tribaglia chin gallosas manos salvalos da perigulos e morte, tue ch'as sos poderes soberanos. Grazie. Grazie Gavino. Dunque, cumbido a Teresa Muresu. Prego Teresa. Buonasera. Buonasera a totu. Grazie de s'invitu e cumplimentos a su comitadu chi at cherfidu custa bella serada. Cumplimentos a Giuseppe Cubeddu, a Mario, a Lassimbonu, Dolores. Benàpidos a totu. Deo lègio sa poesia de babbu e istasero nd'apo seberadu una chi s'intitolat Bonumore. Est una poesia chi issu aiat iscritu in su duamiza, cando fut comintzende su millènniu, e fut puru s'annu de praticamente de su Insomma issu comunque aiat tantas isperantzias, infati comente sottotitolo naramus l'at giamada Disizos e sun sos matessi disizos e isperantzias chi oe nutrimus totu po totu cantu su chi est sutzedende. E poi aiat iscritu puru una poesia a Santu Sidore po sa festa de su duamiza e oto E poto conclùere cun cussa da poi chi lègio Bonumore. Benènnidu cust'annu duamiza a fecundare totu sas isperas. Càmbiat su mundu, modu e chizu. E s'atzendat in bonu sas lumeras, intro de s'annu santu dogni eventu chi s'illùminet umbrosas camineras. Pro iscrier signales de ammentu de cust'umanidade s'atraessu in favore si peset dogni 'entu. Abbundet sa cultura, su progressu, inue no connoschen ite vida b'arriven profumos de incensu. In custa primavera fiorida avrescat in su mundu bonidade pro tota custa zente addolorida. E omines de bona volentade a trumas bi arriven totu a bolu po prestare succursu e caridade. A sos chi fintzas a oe sun in dolu, benessere b'arrivet e calore e, pro s'avenire, festas de consolu. E bi coltiven campos de laore pro consolare totu sos umanos, in dogni trettu fruttos de amore. Su duamiza in sos primos beranos potat fiorire ogni pianta e guvernantes cun sentidos sanos amministren su mundu a manu santa e regnet sa paghe universale pro gosare sa zente tota canta. Dogni alimentu siat naturale e bonumore sempre a s'aurora, meighina pretzisa a dogni male pro sa zente ch'ispettat dai ora. Giacomo Resu in s'annu duamiza. Grazie. E custas sun duas rigas po Santu Isidoro, chi issu aiat iscritu po sa festa de su duamiza e oto. Cumplimentos bos fato de sos mannos a totu cantu custu comitadu. Bos auguro forte a medas annos chi a lughe custa festa azis bogadu. Massajos minores e mannos ch'aian in Ossi tribagliadu, ma mai no tramontat Isidoro ca sos ossesos l'amus sempre in coro. Giacomo Resu, annu duamiza. Grazie. Grazie Teresa. Dunque, como cumbido a recitare Antonio Ruiu. Prego Antonio. Sera a tutti, anzi a totu, e grazie po esser bennidos. A Santu Sidore, canta boltas sende minore apo intesu numen tou invocare. In ora de dulzura e de dolore dae manzanu a s'interighinare. A no fagher fatei promissa, no ses mancadu in su in su mi cusciare. A oe cun sentida missa po totadua su meu ringraziare. In protzessione po sa carrela matulos de trigu e bandela, in carru a boes intronizadu carabineris acanta iscortadu. Una 'olta in su passadu antigu, cando si ponian sos laores, messajos e agricultores ti pregaian che a un'amigu. Un'amigu, fatu a so sintzero, chi los amparaiat dae sos chelos. Como no b'at pius suore, nemmancu cuddos antigos valores. Male versat custa terra, impastada de odiu e de gherra. Icura a nois, vagabundo, in manos de iracundo. E tue, messaju bellu e operosu, chi de Gesù fusti fidele amante, cuntzedinos frutu abbundante, Sidore santu gloriosu. No, b'est s'atru giru. Mancu male ca Mario chi no dirigit. Dunque, como cumbido a recitare a Marieddu de Montis, ecco a tibi di Calvitenne. microfono est de mattana sa notte, e poi lu cambiamo. Su privilegiu de su poete est chi podet faeddare cun totu e deo mi so permissu de faeddare cun Santu Sidore e l'apo nadu goi, Oe Ossi t'at giutu in tronu in protzessione peri sas carrelas cun màtulos de trigu e bandelas ca de massajos ses tue patronu. Una 'olta in su passadu antigu, cando si poniat sos laores, ti pregaian sos agricoltores ca li fusti protettore s'amigu. A cabidanni, a sa ricurrèntzia, sa sotziedade operaia ossesa ti festeggiat in mannesa pro ti torrare sa riconnoschèntzia. Dae sa Nurra benian totu cantos Dae biddas a làcana a fiottu. Fattu a tie cun sos boes a trottu cun pregadorias e sacros cantos. E pro recreu e divertimentu curridas de caddos in su rione pro rispettare sa traditzione de s'antigoriu su sardu ammentu. Oramai cussu tempus ch'est attesu sun perdidos sos antigos valores. Cun cuddas messaduras e suores e su coro umanu sempre atzesu. Però s'ispera no devet mòrrere mai, ca grascias ai custu nou comitadu s'ammentu tou a pizu an torradu, isperende che tando a li sighire gai. Grazie. Tando como cumbido a recitare a Giuseppe Cubeddu, su presidente de su comitadu. Bonasera a totu. Bonasera a totu, grazie pro essere 'ennidu, penso a nome de su comitadu de bos ringratziare pro essere 'ennidu. Santu Sidore, dae sempre aia su disizu de essere oberaju de Santu Sidore. S'annu passadu, da poi de tres annos in su comitadu, s'invitu est arrivadu. Santu Sidore fut deditu a trabagliare sos campos e a sa preghiera. Noi oe l'invocamus de nos fagher sa grascia de fagher sessare sa gherra e nos aiscurtere in sa pregadoria chi oe afidamus a issu. Santu Sidore dae minoreddu aiat initziadu a trabagliare sa terra, aiat deditu a sa vida sua a trabagliare sos campos e a sa preghiera. Su miràculu chi dd'an atribuidu est su miràculu de su putu, cun sa pregadoria s'est resèssidu a fàghere pigare s'abba dae su putu, sarvende unu pitzinnu chi che fut rutu in su putu. S'àteru miràculu chi l'an atribuidu est cando sos ànghelos an aradu unu campu e a postu de Sidore poi l'an lassadu su tempus a pregare. Santu Sidore de s'ànima nostra faghet Dinde supplichiamo cun custa intercessione podimus curre po sa via de sa perfetzione e nos santifichet. Grazie. E como po s'intrattenimentu musicale giamamus a Gianna Melas chi nos cantat atras tres cantones. Ok. Iniziamo con una canzone che sicuramente conoscete tutti, però ci sarà un piccolo intro giusto per riscaldare la voce. Ok. Como cheria s'Oriente e s'Occidente cheria su minorettu sezzidu in palas pro annunziare sas alas arbures e menduleddas casu durche salidas olias como cheria como cheria como cheria andare sinde umpare fùrfere istare a su nidu chi donzi Cristu nasset sa rughe e chi s'adduret s'istiu tancas antunna de binzas pane biancu e una 'ucca sidida como cheria como cheria como cheria finzas seccare su mare su riu a las intendere torrare intro a mie e una 'oghe chi cantet lontanu como cheria e una manu chi stringhet sa manu como cheria como cheria. Como cheria s'Oriente e s'Occidente cheria su minorettu sezzidu in palas pro annunziare sas alas arbures de menduleddas casu durche salidas olias como cheria como cheria como cheria finzas seccare su mare su riu a las intendere torrare intro a mie e una 'oghe chi cantet lontanu como cheria e una manu chi stringhet sa manu como cheria como cheria como cheria como cheria. Grazie. Grazie. Grazie Franca per la collaborazione. Il prossimo brano è una canzone dei Tazenda, giusto per rimanere in tema appunto del periodo brutto che stiamo vivendo, brutto e bello, perché non mi va di dire che è solo brutto, è vero ci sono tante guerre, c'è un po' un appiattimento culturale, molto disinteresse, molta superficialità da parte delle persone, però ci sono anche tante persone che scoprono soluzioni per i cambiamenti climatici, tante persone che studiano, tante menti nuove che hanno il coraggio di affrontare la situazione che noi abbiamo lasciato. E però ci sono ancora queste guerre, è vero. Però nelle guerre non bisogna arrendersi, bisogna dare una mano, bisogna fare quello che si può, bisogna cercare di rinascere. E quindi mi è venuta in mente Pitzinnos in sa gherra dei Tazenda, un arrangiamento per la chitarra. Questa è la terza volta, la seconda due volte mi è uscita un po' così, vediamo questa volta, è perché è un po' difficile, però anche lo so che è triste, però invito in questo momento a magari a fare una piccola riflessione, perché alle volte anche le canzoni tristi, anche la tristezza, spesso abbiamo paura, la demonizziamo un po' come se fosse una cosa che fa paura, che è pericolosa, invece bisogna viverla, perché è un sentimento, tra l'altro un sentimento supremo, dal quale poi nascono i fiori. dai quali poi c'è la rinascita, dopo la pioggia c'è il sole, anche quello che ho scritto in una mia canzone che in futuro spero di tradurre dall'inglese al sardo. Comunque adesso vi dedico una canzone di Tazenda che si intitola Pitzinnos in sa gherra. Si ses de mutria mala, moringhende in sos pensamentos, lestra de su grecu s'ala, ispinghet ecos de lamentos. Brincat sos trabentos e bessit dae su ludu, puru si no as a tenner bantos, proa a dare un'azudu. No iscurtes sas muitas, lassa puru sas peadas, sa tristesa como est diluida e de realidade andada. Arantzos in bucca sos pitzinnos a sa muda in s'arena setzidos fusiletos in sa pala pedras in sa bertula issos cherent una terra pitzinnos in sa gherra. Su destinu in sos isteddos est drumende a bentre a chelu. Tue brincas sos trabentos e bessi dae su ludu, puru si no as a ottenner bantos, proa tue a dare un'azudu. Fintzas a cando sa pena su mundu in sa manu as a àere. Ischìdeti che in bona lena, forsis già giughes su chi cheres. Arantzos in bucca sos pitzinnos a sa muda in s'arena setzidos, fusiletos in sa pala, pedras in sa bertula. Issos cherent una terra, pitzinnos in sa gherra. Adesso un'altra canzone che spero mi riesca un po'. Sono tre, no? Sì. Una canzone che non è in lingua sarda, però mi piace molto. Spero di tradurla al più presto anche in sardo perché secondo me comunque è una canzone spagnola e secondo me il sardo e lo spagnolo sono molto affini, come abbiamo potuto vedere anche prima con la canzone di Che Guevara, no? Alla fine. Quindi presto la farò anche. anche in sardo. È una canzone di Manu Chao, molto gitana, perché io ho questa influenza un po' gitana che mi è rimasta dal mio periodo di vissuto a Barcellona. È, è molto bella, è un po' si riprende un po' la, anche eh, una filosofia un po' di De André, eh, di parlare un po' delle persone che sono, sembrano gli ultimi degli ultimi, no? le persone che magari, come in questo caso, sono donne che si vendono nella strada perché magari non hanno um, la, il potere oppure la capacità eh, di ribellarsi a questa vita, però sognano di vivere qualcosa di meglio e non per questo bisogna subito pensare male, bisogna denigrare la gente e pensare che dietro ognuna di queste persone ci può essere un'enorme sofferenza ma anche un enorme cuore. E quindi me llaman calle, mi chiamano strada eh, di Manu Chao. Me llaman calle pisando baldosa y la revoltosa y tan perdida. Me llaman calle, calle de noche, calle de día. Me llaman calle tan cansada, tan vacía. Como maquinita por la gran ciudad. Me llaman calle, me subo a tu coche. Me llaman calle de alegría, calle dolida, calle tristeza de tanto amar. Voy calle abajo, voy calle arriba, no me rebajo ni por la vida. Me llaman calle y ese orgullo. Yo sé que un día llegará, yo sé que un día vendrá mi suerte, un día me vendrá a buscar. A la salida un hombre bueno, para la vida sin pagar. Mi corazón no es de alquilar. Me llaman calle, me llaman calle, calle sufrida, calle tristeza de tanto amar. Me llaman calle, calle más calle. Me llaman calle la sin futuro, me llaman calle la sin salida, me llaman calle, calle más calle las que mujeres de la vida suben pa abajo, bajan pa arriba como maquinita por la gran ciudad. Me llaman calle, me llaman calle, calle sufrida, calle tristeza de tanto amar. Me llaman calle, calle más calle. Grazie a Gianna Melas. E andamus a denanti cun sos poetas e giamo a Carmelo Caria de S'Alighera. Su segundu ziru. E pensende sempre a sas feminas, un'atera po issas. Su titulu est No ti smentigare di mi pensare. Tue, chi ses sempre in sa conca mia, chi pienas de bonos pensamentos sa longa die mia de trivagliu, chi mi faghes inventare progetos mai immaginados pro àteras fèminas. Tue, chi agheias continuamente su disizu chi apo de te. Tue, fèmina allegramante de sa vida, tue, fèmina de sa vida mea, no ismentigare de mi pensare, poite seo imbiosu de comente tratas cun s'àtera zente, poite seo gelosu de sos pensamentos tuos remunidos e cherzo chi custos sian atrividos comente pius de sos mios. E e un'àtera puru. Gai amus finidu. Giàmami. Giàmami totu sas boltas chi as bisonzu de mie. Gai m'as a fagher cumprèndere chi so importante po te. Chìrcami totu sas boltas chi podes. Gai apo a esser seguru de èssere po te sa rocca de salvesa. Nàrami totu sas boltas chi cheres, gai seo seguru de èssere su cunsizeri tou preferidu. Faghe-ti amare de mie, in modu chi tue sias segura chi as a èssere sempre su fiore pius bellu de su coro meu. Grazie a Carmelo, grazie puru de essere bennidu custu sero. E como giamo a Giovanni Tedde de Àldara. Sempre cun su tema de su santu protetore de sos massajos, a sa bias m'apo fatu unu giru in sa campagna, sigomente deo puru so fizu 'e sa campagna E non naro sas biddas, però in meda campagnas de tzertas biddas apo 'idu binzas dirrutas pienas de aja, pienas de fraja, logos inue b'at crèchidu fraja meda, tetinosu, campagnas abbandonadas insomma. E mi est pigada a conca de fagher custas paritzas batorinas. S'era moderna s'intìtulat. Mi paret mala cust'era moderna sa chi abertu at sa janna a su progressu, a dies de oe già paret de arressu est torradu su famen pro cundenna. Giovanos, betzos o disocupados, bisu irreale, non paret de aberu, in pensamentu tenen disisperu, furan recattu in sos supermercados. Dae cando abbandonadu an sas campagnas piena de tintinosu, frasca e mura e fenu ruttu, burrascas e sicagna. Dae cussu bolu naro, chena importu, Ma paret chi interessat a niune su 'e fagher sa domanda a su Comune, su tantu giustu 'e bos ponnere un'ortu. Una barbara terra a masettare deven cun sa lunada messadorza e de sa terra ferire sa corza pro s'ortaliscia poder semenare. Ca chie non tenet ne porcu e ne ortu narat su diciu, est un'omine mortu. Oh mama de altos chelos protettora, faghe sa zente 'e podere agatare sa ghia luminosa vera ancora, serenos che muntagna e a torrare cantende in su trabagliu in tota s'ora, sien sas domos che camba de mare. Pro s'isfrancare dae sa piedade e torrare a sa giusta dignidade. Gràtzias. Gràtzias Giovanni. Como giamaus a Pierino De Villa. Pierino. Tando, sigomente faeddamus de agricoltores e messajos deo faeddo de su pastore, su pastore sardu propriu. Su pastore onzi die in lotta cun sa natura, deo la 'ido in custa manera, pagu tempus li restat pro pasare e de istare cumpare a sa familia sua, ch'essit a manzanile dae domo a sa cua Sa muzere e fizos no cheret ischidare. Su sole in su monte no at ispuntadu, su puddu drommidu no at cantadu, su dovere da chito l'est giamende intesu lontanu sos canes abbaulende. Sas erveghes belant e faghen coro e su biancu latte cun care cun coro donare cun coro di donare. A mùghere in presse deves andare pro onzi pastore pretziosu che s'oro. In dies piosas non si leat mai pasu, a caddu a labiolu e faghet su casu, girat caldu su latte fintzas ch'est cottu, un'ispuma cun trudda nde 'ogat regottu. Su brou solu bi restat lebiu che giotta, cun latte finidu pro como sa lotta, a murgher sa roba est già pensende cun casu e regottu famiglia campende. De custu impignu non podet non tenet liberu una die E no timet ne abba, ne sole e ne nie. Custa est sa vida de su sardu pastore, bontade nos dat che nostru Segnore. E gratzias Pierino. E como sonan Massimo e Gianni Spanu e cantitana preparende, deo giamo s'operaju Giuseppe, prima 'e totu si as un'atera poesia de nos leggere. No però sa 'e nonnu dai. Sa 'e nonnu tuu, eh va bene, a memoria li. Tando deo apo iniziadu cun nonnu meu. Tando deo apo iniziadu cun nonnu meu e s'aiat fatu sa biografia, deo bos la cherzo narrer. Deo so artu unu e setanta e carchi cosa, parietadu e non so gogosu, giuto sa fronte chizada venosa, de coloridu so pallidu o umbrosu, creo in Deu Non si lamenta, va bè, deo l'apo jamadu a Giuseppe intantu po li fai su cumplimentu po chi est resessidu a giughere adenanti custa festa e at fatu una bella festa, at fatu una promissa e cantos annos fut chi est nescidu custu santu? Sett'annos, sett'annos chi no esciat s'istatua. E deo sigomente so un'amantiosu de ricerca storica de su paesi Ossi e non solu, apo aciapadu unu documentu in ue mustrat propriu sa sa nachida de custa istatua chi giamat de Santu Isidoro, sa chi an giutu oe in protzessione, e risalit a su milleottighentotantabattor custa istatua, e deo la cunsegno a Giuseppe Cubeddu custu documentu chi at chentuchimbantun'annu custu custu bicculu 'e pabilu, in ue su chi b'est iscritu est iscritu a manu, quindi deo l'apo traduidu e lu bos lu leggio, ed est datadu Ossi tre ottobre milleottocentoottantaquattro. La società operaia, ca gai si jamaiat primu, non si jamaiat Comitadu Santu Sidore, si naraiat la società operaia di Santu Isidore, ha fatto eseguire la costruzione di una nuova statua del santo medesimo. Ed ora è entrata nella determinazione di ritirarla da questo paese, ca poite l'aiant fata in Tàtari, falegname, mastro de ascia de Tàtari. Siccome è indispensabile che questa statua sia benedetta prima di esporla nell'altare all'adorazione dei fedeli, sarebbe cosa propizia eseguire la benedizione il giorno medesimo che se ne fa l'introduzione in Ussi, perché il popolo, accorrendo numeroso alla funzione, potrà liberamente offrire qualche obbola in onore del santo, a nome del quale si è ideata di fare in tal momento una questua. Perciò si prega la bontà dell'illustrissimo reverendissimo Monsignore Arcivescovo, a ciò si compiaccia a permettere che questo rettore parrocchiale benedica la statua prima di essere introdotta in paese, cioè nella fonte pubblica che trovasi situata presso le prime case di questo abitato, dal lato di Sassari. Chi no est sa funtana noa chi b'est como fut una fonte pubblica b'aiat abba cun una falaiat e basta, no fut monumentale comente como. E dae igue accompagnata senza processione fino alla chiesa di Santa Croce. Con la speranza di essere esauditi si sottoscrivono De Martis Bartolomeo, chi fut su priore de Santa Rughe, Solinas Giuseppe e il teologo Francesco Spano, parraco, tando fut su preìderu de Ossi fut Francesco Spano. Ecco, custu est unu documentu chi deo cussizo de de lu ponnere in s'archivio de Santa Rughe ca poite sunt cosas chi faghent parte de sa 'idda de Ossi e quindi ti l'arribo cun piaghere. Un'aplauso a Giuseppe. E como si sun prontos Gianni e Massimo nos cantan duas cantones dai. Poite s'ora si ch'est andende e da poi cherimus fai cantare puru a Franca e un'atera cantone a Gianna. Ah, e b'at un'ateru giru 'e poesia de poetes. Ok, allora facciamo una canzone che già abbiamo fatto tante volte, ed è una sorta di, di inno, inno regionale, così, così l'abbiamo sempre definita, sia per parole che per la musica. L'abbiamo anche, l'abbiamo anche portata avanti tante volte con la band gli Ossidian. Tra l'altro, voglio dire una cosa riguardo gli Ossidian, che siamo purtroppo fermi perché siamo senza batterista. Per cui se tra gli spettatori presenti ci, può, ci potesse essere qualcuno che ci può segnalare un batterista, eh, ben venga. No? Anche perché cioè, noi ci sentiamo ancora le energie per metterci in gioco, no? Comunque, il pezzo è Sardos. Est una terra ismentigada e antiga, custa Sardigna dae No, non ho capito. No. A fare girare la chitarra. Ah. Ladies and gentlemen, in sardo segnores e signores, in sas carreras! Frade meu chena pane, in carrela che su cane, drommidi in mesu a battor cantone. Dae su fritu cancaradu e de male assacarradu, pedidi unu bicculu 'e die. Babbu meu, pigadu in chelu intreu, mama mia, sa culpa est puru mia. Frade meu sutta terra, dae su famine e sa gherra, dae s'indiferentzia odiu malu potere. Malu mundu, mala zente, domina su prepotente, in sas carreras fogu, mortos in dogni logu. Mama mia, faghemi cumpagnia, fizu tou, mortu comente a nois, sos anzoneddos chi drommini umpare in carreras, sos angheleddos chi 'olan umpare a Deus, e sos piseddos chi an sa faccia 'e su coro. Per sas carreras. Babbu meu torra a domo, chi no isco inue ses como, mama e Mosè, deo so a su solu. In carrela so arrocciadu, su fusile apo puntadu, e su respiru meu si nd'est boladu in s'aera. Frade meu, in rughe totu intreu, mama mia, sa culpa no est sa mia, sos anzoneddos chi drommini umpare in carrela, sos angheleddos chi 'olan umpare a Deus, e sos piseddos chi an sa faccia 'e su coro. Per sas carreras. In sas carreras. Ora facciamo un altro pezzo che è un pezzo che... Vedete a volte i casi della vita. Questo pezzo qua, praticamente nel 1993 o 94, forse 92, è nato proprio qua a Simiduri. All'entrata qua a Simiduri c'era una baracca, c'era una baracca in cui gli anziani giocavano a carte e noi ci cambiavamo poi per giocare qua dove siamo adesso a calcetto. E tra le varie strimpellate che, che facevamo, perché Don Sara ci aveva concesso eh, lo spazio per, eh, per suonare, così, tra una strimpellata e l'altra è nata questa canzone qua che è una sorta di, di viaggio introspettivo, che tra l'altro stavamo portando avanti anche con, con gli Ossidian. E, e siamo rimasti sorpresi perché ha avuto anche un discreto successo con gli Ossidian. Anche gli, i vari visualizzazioni su YouTube hanno avuto questo, questo riscontro qua. E guarda chi c'è. Eh sì, no, poi tra l'altro anche tu l'hai vista nascere quella canzone qua, no? Eh, c'era un, un nostro amico. Eh, e comunque là, tra una cosa e si intitola C'è. Aspettate, scusa. Io l'ho presa perché era più fresca. Allora ti porto latte. È il bello della diretta. E c'è il mare in te. Io non so chi sei e non so che vuoi, ma so solo che tu fumi il vento e stai in piedi come un ladro allo spavento e soffi tra le barriere del tempo. Ma soffia piano, stai attento. Uccidi il nemico che c'è in te, dai, ma fallo senza cercare me. Io ho già il nemico, io ho già il mio nemico. Fai in fretta, fallo prima che il vento smetta. Colpisci forte e ti si apriranno mille porte. E poi scoprirai che c'è il mare in te, c'è il mare in te, che scuote il mio senso del perché. Ah, ah, ah. Mi sento un Dio, mi sento un Dio, mi sento un Dio, mi sento un Dio. C'è il mare in te, c'è il mare in te, c'è il mare in te, c'è il mare in te. Se riuscirai nell'impresa sarai grande, sarai fiero di te. Sarai quello che troverà gloria C'è il mare in te, c'è il mare in te, che scuote il mio senso del perché. Ah, ah, ah. Mi sento un Dio, mi sento un Dio, mi sento un Dio, mi sento un Dio. C'è il mare in te, c'è il mare in te, c'è il mare in te, c'è il mare in te. Mi, mi sento un Dio, mi sento un Dio, mi sento un Dio, mi sento un Dio. C'è il mare in te, c'è il mare in te, c'è il mare in te, c'è il mare in te. Chi lo fa porta sfiga. Ve lo dico, chi non batte le mani muore domani. Grazie vostri. Comunque non era mia questa chi muore domani, chi non batte le mani muore domani, l'ho copiata da Piero Pelù. Dunque, prendetevela con lui. Complimentos a Gianni Spano e a Massimo Meloni, sono due cantautori ossesos e ne siamo molto orgogliosi. E non ci droghiamo! Beh, questo da sottolineare. Questo è tutto da dire, eh? Va bene, andiamo avanti con questa poesia. Gavino Arca, se non la legge un'altra, non siamo a viene a conclusa. E queremos acabbare con Franca Burrai, che viene dai Galtellì. Tanto per restare in tema proprio, come naro due sonettos, uno sopra un arado, un arado besso, ovviamente tre palle in campagna, fatto su massaio, tutta quanta fida, e ancora pure. E con lei di questa campagna poi questo arado immolato, e con lo schia fino al suo padrone che l'ha prima. Poi nato, bah, padrone che era morto, e sua sorella l'hanno immolato, si è frazzicato, si è ruinzo e gai, e allora l'ha collito, piano piano l'ha pulito, che l'ha poleato all'uomo. Sono collezionista di queste cose, che l'ha posta a posto e l'ha ancora in domo. E allora l'ho fatto questo sonetto. In un cuzzolo brutto, furriato, coperto e più era ammuffito a suo tristo destino, abbandonato. Poi a tanto sanno reduito a un ammasso di ferro rovinzato che una falore due si è sfrondito. Su mastro che da tie costruito, chissà canto da dai su arato prima da esbito, isse comprito. Canto del rino due has lavorato, che in su massaio che da custodito, che valoroso fes provisse che si è dato. Dulche ammento de suo tempo spassato, quando valore tenia su trigo, si torrera su padrone antico, guai se da rebito in questo stato. E un'àteru chi nd'at fatu como, custu est pro su massaju, sempre in tema de Sant'Isidoro. Cando junghet su ju a manzanile, sos loros fissende a su juale, mira si subia, timona, sa 'entale de s'aradu e in manu leat su manile. Chin modu armoniosu e naturale, chin boghe 'e un'anghelu simile, sos boes truvas chin modu deghile a su passu insoro usuale. In sa terra che a tie non bi at cale, gigante laboriosu 'e coro umile, de sa terra ses devotu e ses servile, ses che Sant'Isidoro immortale. Su mundu intreu tue isfamas chin su fruttu 'e su tou suore, mustras s'ispiga a chelu chin amore, grascias a Deus tando isclamas. Grazie e ateros annos menzus chin saludu e fortuna a totu. Grazie a Gavino puru po essere bennidu issu puru custu sero e como faghimus legere un'atera poesia Antonio Ruiu e cun sos poetes amus finidu e poi fra serrade bois. Pota tue, santu agricultore, dare s'intrea terra populada. Sena mai distintzione 'e colore, ogni grascia e cosa disizada. Sos poveros assistia cun amore, in domo, campagna e in s'istrada. Siat beneitta dogni costumantzia e in totue regnet s'abbundantzia. Grazie. Grazie Antonio. E serramus sa serada cun Franca Burrai chi nos cantat duas cantones, che s'ora s'est fatu tardu. Prossimo brano, prossima canzone, S'amore de atros tempos, L'amore d'altri tempi, dedicata ai miei nonni. Fortzis unu eris s'amore, sos sentimentos in prus autenticos, in prus pretziosos, non chi como non bi sien, ma teniat un'atru valore. Quindi dedicata a sos mannois meos e a sos fostros. L'amore d'altri tempi, s'amore de atros tempos. Grazie. Juve per Deus. Juve per Deus, che l'ho dedicata a mio padre. Mio padre purtroppo è scomparso 10 anni fa e gliene ho scritte tante, ma non riuscivo a cantarla, a cantarle. E invece custa bi so resissita. Juve per Deus, dove c'è Dio? In cale logu in cale tempus chi non connosco pius s'umanidade b'at troppu male chi devet finire b'at troppu iscuru in su coro 'e sa zente. Juve Deus, Juve Deus, cherjo intendere sa veridade e sos valores a nois minores s'onestade sas paraulas e su rispettu tuo e sa passenzia mea. Juve Deus, Juve Deus, Juve per Deus sa bontade e sa pace e s'amistade, Juve per Deus sa volontade, su perdonu e caridade, Juve per Deus, divide su pane, Juve per Deus, Juve per Deus, Juve per Deus in su sole e sa sana libertade, Juve per Deus in cada domo e su calore familiare, Juve per Deus, divide su pane, Juve per Deus, Juve per Deus, in su babbu meu. Custa vida cherjo isperare, su bene torrare, sa fraternidade, inue sa zente s'azuat a pare e de sanare e perdonare. Juve per Deus, como per Deus, Juve per Deus sa bontade e sa pace e s'amistade, Juve per Deus sa volontade, su perdonu e caridade, Juve per Deus, divide su pane, Juve per Deus, Juve per Deus, Juve per Deus in su sole e sa sana libertade, Juve per Deus in cada domo e su calore familiare, Juve per Deus, divide su pane, Juve per Deus, Juve per Deus, in su babbu meu, in su babbu meu. Grazie. Sa terra e su sole. Sa terra e su sole è sempre dedicata alla nostra terra. I suoi valori, è tutto quello che, è di quello che ci hanno tramandato i nostri avi, come i nostri genitori e i nostri nonni. È quello che noi dovremo tramandare ai nostri figli. Sa terra e su sole, dedicata alla Sardegna, ai sardi e a chi lo stesso chi ama la Sardegna. Grazie. Grazie. Sa terra e su sole chi naschidu est e bella non è in s'aghera de cantos fragos agrestes chi connoschet Grazie. Grazie. Ateros annos menzus. A sa prossima Mario. Grazie. Grazie a totu bois. Grazie a Franca Burrai de Galtellì chi est bennida issa puru po festeggiare Santu Sidore umpare a noi. Pensade chi est una cantante chi at comintzadu a cantare in una situatzione propriu comente nat issa cando l'est mortu su babbu, quindi su babbu l'at regaladu custu donu de cantare e est andende 'ene, est una brava cantante, faghet parte de ormai de de s'associatzione Alas in Bolu e giramus tota sa Sardigna. Noi amus agabbadu sa serada, però Pierino De Villa nos cheret leggere unu, si est prontu, unu unu pensamentu de su de su de custa serada, ecco, unu ringratziamentu penso chi siat. E poi giamo a Giuseppe ca poite devet devimus fai sos saludos e ringratziamentos. E tando at fatu custos pagos versos in sardu propriu. Gratzias pro sa bella serada in Ossi a su comitadu de Sant'Isidore e Alas in Bolu. In custa calda e serada afosa organizada dae su comitadu, a Sant'Isidore amus ringratziadu che resa durche che frisca rosa. Gradida istada sa bella serada, sighidu cantos e amada poesia dae su coro onzi versu bessiat chi sa serada in mente restada. A devotu comitadu 'e ringratziare pro gentilesa e pro su tribagliu sighide e no fettedas s'isbagliu s'annu chi 'enit de non lu rinnovare custu Pierino 'e coro bos augurat e bos diat salude e bos e bos diat salude in vida in vida futura. Grazie a Pierino. Bene, eh, deo chiamo a Dolore, Dolore che eh, Giuseppe, vedi tue puru che hai... Giuseppe, si cheret bene tue puru che hai... Faghimus sos saludos. Ecco, nara carchi cosa. Grazie a totu pro essere bennidos, deo apo fatu su massimu e ringratziamus finas a Giovanni Mudadu poite nos amus fatu su paese e grazie a Dio nos an agiuadu. Su otanta atividades chi ch'amus, a su mancu sessantunu nos an agiuadu. Quindi un applauso a sa atividade chi nos at agiuadu po custa serada. Deo so cuntentu chi Alas in Bolu est torradu dae tantu tempus e quindi faghet piaghere. Grazie a totu e auguramus a sa noa Pietrina Sanna de continuare sa traditzione de Sant'Isidore. Grazie. E grazie, nois ringratziamus a Giuseppe chi nos at dadu custa possibilidade importante po nois, ca poite nois faghimus, est beru chi faghimus seradas meda in tota sa Sardigna, però cherimus intrare in cussu sistema de de festas paesanas, propriu ca poite amus un'emergentzia propriu manna de che ponnere sa traditzione propriu in sos palcos e sa sa traditzione devet essere subra sos palcos, no remunidos peri sos chizones e o in sos corrales e pro tantu su futuru nostru l'isperamus in cussa manera e quindi ringratziamus a Giuseppe e a totu su comitadu de Santu Isidore chi nos ant dadu custa possibilidade e como deo fatto saludare puru a Dolore. Deo bos saludo e bos ringràtzio pro esser bènnidos a custu sero e a onorare a Sant'Isidoro e bos cumbido, sempre ofertu dae su comitadu, a b'est su rinfrescu in cue, gai nos faghimus duas ciarradas e amigàntzia. Gràtzie a totu. E ringràtzio totu sos chi sezis bènnidos custu sero, ringràtzio totu sos artistas, a Gianna Melas, a Franca Burrai, a Gianni, a Massimo e totu sos poetes, dae Gavino, De Villa, Carmelo e totu Giovanni Tedde e totu sos àteros. E poi ringràtzio Antonello Correddu chi nos faghet sempre su video e sas fotografias. Penso de aer ringratziadu a totu. No intendo. Vai a bidere. Non s'intendet ca Rachele. Non la 'ido nemmancu senza occhiali. A chi? A chi? Est un'ischerzu. Ah, est bugliende. Rachela cheriat a la ringratziare. Va bene, ringratziamus a totu, apo nadu, totu sos chi seis bennidos a nos ascurtare. A mezus annos. Gratzie a totu.